ma yilaba damangiyo Allahuta'ala to delomo kawasaliyo. Uda'a mongila bo ta hituwa-tuwawuwa, hulungo ma losilita mayi olamahiyo wawu dulahu ma lopohabari mayi huhutu lo ulu'uliyo. Timi'idu dulahu timongoliyo heposilitawa oliyo, wawu timi'idu huyi timongoliyo hepopohabariya oliyo. Allahuta'ala ma lohutu hulungo wawu alamu. Tiyo olo ma lohutu manusiya lonto piyahu'o, wawu lohipa lo napasi lo tutumulo ode delomo wulingiyo. Allahuta'ala ta polu-polu lo toli'ango lohutu manusiya moturuti ma'o gambariliyo, alihu tiyo mowali mo'awota wolo manusiya. Bohuliyo manusiya mohurumati wawu mopouda'a Allahuta'ala wawu hitumula wolo u mopiyohu woliyo. Sambe to dulahe tuwawu, Ibilisi ma lohimontala manusiya monga ma'o hungo u lalarangi. Akibatiliyo, manusiya ma lolawani Allahuta'ala wawu bolo dudu'a dalaliyo lohihilawo. Akibatiliyo, manusiya ma lobubuaya wolo Allahuta'ala wawu ma pilopolahiyo monto soroga. Bo Allahuta'ala tatapu motoli'ango manusiya. Tiyo dila motohilawo mobuaya wolo manusiya u pilohutuliyo. Bo wololo Allahuta'ala mowali kudusi wawu bungoliyo lo uadili u sampurna wonu ito dila hukumaniyoliyo monto dusanto? To kitabiliyo, Allahuta'ala ma loponyata mayi rencanaliyo moposalamati duniya monto hukumani. Ta bohuliyo ta lo'odungohe rencana botiye odelo te Ibrahim. Te Ibrahimu odelo tawu banari. Allahuta'ala ma lojanjiya mobarakati oliyo wawu mopowali-waliyaliyo mowali odelo huntuwa lo hungayo to deheto wawu poliyama to hulungo. Allahuta'ala ma lohimontala oliyo mongurubani ma'o wala'iyo odelo kurubani ode Allahuta'ala. Te Ibrahimu paracaya ode Allahuta'ala wawu modungohe oliyo. Tou tiyo mongolota wala'iyo, malaikati ma lolahangi oliyo. Malaikati lomilohe ole Ibrahimu mohe ode Allahuta'ala wawu ohila modungohe oliyo. Lapata'o te Ibrahim ma lo'onto ma'o himbala'i wolo tungili tanga-tangata to hiyo'oto. Ma ilolotiyo ma'o himbala'i boyito pilogantiliyo wala'iyo. Odiyelo Allahuta'ala pobilohe ode oli Ibrahimu de'u himba meyalo binatangi wuwewo musi olotolo to'u moluluta dusa to wakutu u dila mohihewo, sambe to sa'ati tuwewu Allahuta'ala moposadiya kurubani u sampurna moluluta nga'amila dusa lo manusiya. Dusa mowali mopisawa lo manusiya monto Allahuta'ala, gilantiyo lo kurubani u mopowuli ma'o awota wolimongoliyo. Kitabi ma lopotota pasali lo ta mona'o mayi wawu me mowali kurubani u sampurna ode manusiya nga'amila. Odelo himbala'i piloganti lo wala'i Ibrahimu, Odito olo Tiyo medungga mayi poganti lo manusiya tunggulo dusaliyo ambunguwoliyo. Tawu ngohuntuwa molanggula oliyo ti Almasih, Tiyo mona'o mayi mopodameo manusiya wolo Allahuta'ala motupa lo tutumulo. Hetuto tawunu yilalu ma'o, mongonabi ma lopotota pasali li Isa Almasih to'u dipo Tiyo medungga mayi. Ti nabi Yesaya lopohabari deu pilotutuwaliyo oliyo odelo mujijati tuwawu. Ta dulahu ngota ma'o moda'a u to delomo pahamu lo rohani tangguliyo Walao Allahuta'ala. Ti nabi Mika ma lopohabari deu ti Isa Almasih ma potutuliyo to Betlehem. To ti nabi Zakariya ma lopohabari deu Tiyo momaso ode Yerusalem ta ete'e to keledai tuwawu. Wawu ma hiliyanati le Yudas tala ngota ta dudu-du'a oliyo. Ti nabi Yesaya ma lopotota wolo u ma pohutuwo li Almasih to'u Tiyo medungga mayi. Ta ilurapiliyo lo Eya moposambewo habari mopiyohu ode ta hisusawa, memorawati ode olimongoliyo ta hingota imaniliyo, mopobebasi ode ta heilunga wawu mopohabari tawunu lo rahmati lo Eya ode umatiliyo. Tatonu ti Almasih boyito? To abati bohuliyo lona'o mayi nabi ngota ta tilanggulaliyo ti Isa. Ngohuntuwa ta hipolo'iyawa Tiyo odelo ta ninubuwati lo mongonabi to'u dipoluwo Tiyo. Banari odito? Kira-kira tutumuliyo molahunga wolo monubuwati pasaliliyo, ti Isa yito lebo damanga lo nabi ngota? Tibawa botiye odelo riwayati lo tutumuliyo, pilopodasariliyo mayi monto u ma tiluladu lo ta losakusi moturuti ma'o Kitabi Suci. Alihu ito mongarati wawu mohama ma'o manpa'ati monto tutumuli Isa, poranan li Isa openu boli poyitohu lo aktor ngota, diyaluwo ngota ma'o aktor ta mowali mopoyitohe odelo tiyo.